Enguuto ezi zatongozibwa eriizooba omu rurembo rwa Mbarara kandi omukoro gwaba gwebembirwe minisita w'eihanga ahabw'amataka, entunguuka z'endembo hamwe n'ebyombeko Obiga Kania. Eriizooba ori minisita w'eihanga ahabw'amataka, ebyombeko n'endembo Obiga Kania yatongoza enguuto itaano omu rurembo rwa Mbarara ezirikuza kukorwa aha ezirikuza kukorwa aha puroguraamu ya USMID kandi ezi n'ez'okumaraho biriyoni 18 n'ekicweka. Hati mwakireeba? Nyowe nkabagira ngu tinkwenda kusiiba nindwana n'abantu, manya mwirire aha rubaju kuriya ntoora aha. Minisita Obiga Kania yarabura ba kontrakita b'abanya-Uganda ngu bahinduremu omu mikorere yaabo ei barikukoramu emirimo ya gavumenti. The local contractors you pull up your socks deliver and we shall prefer you deliver we shall prefer you. Enguuto zo zirimu nituzimentaininga kwonka nitwendamu bridges ezirikwenda support y'okuruga omu USMID. Yaashaba abeebembezi ba Mbarara okureeba ngu baareebuuza emirimo egi kitari ky'okubyama bakeebwa emirimo yaabo. Beginning with you the Lord Mayor, I'm happy. Keep visiting these projects to make sure that they deliver. What you see in Mbarara city, all these good roads you see around is partly because of USMID program and we want to thank you so much. Brazio Kyabwisho, Meeya wa Mbarara City North Division yaashaba minisita okureeba omu nshonga z'amataka ga Rwenjeru agu gavumenti yaaguriire abantu. Two villages with a total population of around more than 10,000 people who are occupying those villages but the land belongs to Uganda Land Commission. That's why we request that you will formalize the occupation of this land. Enguuto ezi n'ez'okukora kampuni y'okuruga China eyamanywa nka Chicco kandi egi n'ey'okumara omwaka gumwe gwonka. Adolf Ayoreka, TV West.